Siema moi drodzy, ja jestem Niklos. Słuchajcie, jest bardzo poważna sprawa. Sprawa wagi tak poważnej, że aż musiałem na ten temat nagrać vloga. W takich nietypowych mocno warunkach. Słuchajcie, koniec painta. Tego painta, na którym malowaliśmy puloki i inne brzydkie rzeczy na informatyce w podstawówce. Po 32 latach tej jesieni, po aktualizacji Creators Update do Windowsa 10, Paint prawdopodobnie, nie wiem jak to ma dokładnie wyglądać, ale po prostu przestaje być wspierany i wypada z Windowsa. I ma go zastąpić Paint 3D, który już jest na Windowsie obecny od jakiegoś czasu, aczkolwiek tamtego starego Painta 2D nie przypomina w niczym. Nie wiadomo kiedy nastąpi to dokładnie, w sensie nie ma jakiejś skonkretyzowanej daty kiedy to będzie. I tak samo z Windowsa ma zniknąć Express Outlook i aplikacja Reader, ale już na ten moment wiadomo, że to jest raczej nieuniknione i musimy pożegnać się z Paintem i z malowaniem śmiesznych rzeczy. I powiem wam, szkoda. Tak samo jak znikały stopniowo te gry Windowsowe, na przykład, nie wiem czy graliście na starym Windowsie w Pinballa, ale ja bardzo dużo w niego grałem gdzieś tam na pierwszym komputerze, jeszcze w erze jak się łaziło do kaferyjek internetowych. Także no, szkoda, że takie funkcje wypadają z nowego Windowsa. Pozostaje zawinąć się w liścia i okryć się żałobą. Znaczy pewnie wiecie, tak samo jak wyszedł kalkulator jakiś tam rozszerzony i tak dalej, jest też kilka wersji Paintów takich nawet przeglądarkowych czy do pobrania gdzieś z internetu, które nawet mają więcej opcji i są bardziej rozbudowane niż ten wbudowany Windowsa, ale mimo wszystko niesmak pozostanie. I to tyle. Napiszcie co sądzicie o tej tragicznej zmianie, bo na pewno pewna epoka dla użytkowników Windowsa się kończy. No, to by było tyle. Ja spadam do domu. A, wpadajcie jeszcze na fanpage'a na Facebooka, na moje streamy na Twitchu codziennie i na G2 po tanie gry. Ja spadam.